Lamsogo jotono Kokborok Technical and Job Alert YouTube channel o. Tinini ani video ni bisingtwi ang norokno phunuknai Selection Test for Post Graduate Teacher, STPGT ni second session 2020-22. Oboni answer key okhorkha, tei bini answer key, joto subject ni answer key ang ani description link o ri tongnai, norok download khaina di. Jemon bo Bengali subject, yango first se question number tongnai, aboni pore answer tong. Question number jemon Bengali ni 1 number ni answer C, 2 number B, 3 number D, omo hai khe norok answer naina di, ang video no aswk kolok khaina thangliya. Norok description o link rijak tongo, all subject ni norok, norokni bo subject norok exam di, o subject no norok download khainai norok answer mili rinai di, tei bwswk mark mankha. Tei kaisa kok sana muchung nai di, tentative answer key TRBT je answer key rimani, prai no bul wngo, koyekta question bul wngo, borok sititi de bul khe ri na student rokno tei waisa challenge khaitu, answer no challenge khaitu hwnwi de borok bul khai saimaya. Prai bosor no omo hai nugo je koyekta proshno borok sititi bul khaio, answer key o bul answer rio borok. Hingke abo challenge khainani date torikha 20 tarik 9 mas 2022, 4ta theke, 23 tarik 9 mas 2022, 23 tarik phano sudu 4ta jora se tongnai, hingke aboni pore link close wng thanai. Hingke norok obo aswk pori saliya ang, oboni notice bo ang description link o ri tongnai, norok notice pori nai mano. Notice pori bo tam khainani main, main khe bahai khe challenge khainai main kok khe abo se. Norokni question no norok nai di, norok bobo doubt tong, norok hubuhu obo borok bul answer rikha, ama hinkhe ama hai question no norok challenge khai di. Challenge khainani video ang swkango STGT ni bahai khe challenge khai kaisa video swnamjak. O video no ang o video ni description o link ri tongnai, norok STGT o bahai khe question challenge khaikha o video no nai nai. STPGT no bo same omo hai nongnai, ekdom same. Puila thangna nangnai website o, website o thangmani pore apply online hinwi tongo, apply online o click ma khainai, aboni pore nini ID, registration number tei password ma rinai. Oboni pore aro hapkha hwnkhe no nini nukjaknai joto kisa oro answer challenge answer key hinwi tongo kaisa link, aro click khe norok answer challenge ma khainai. Hingke aswk to sana nangliya, nokno video description o ri tonkhe norok o video no same nai, STPGT bo same no. Bahai khe o question challenge kha, oboni video ang tei riliya, STGT ni already ang rijak STGT o, bahai khe question no challenge khainai. Tei kaisa important kok, challenge khainani to challenge khainani, bahai khe challenge khainani, obo to video nai. Challenge khaina kaisa question challenge khainani 500 rang nango, naidi oro G number, G number o swijak tongo, challenge fee is 500, naidi 500 rupees, 500 only for each question challenge. Only one question challenge khainani se 500 nango. Ang STGT o kaisa question challenge khaikha, aboni video bo rijak, tei aphuru ang 500 pay bo khaikha, direct bahai khe payment khaikha, abo bo ang kaham khe video phunugwi rijak norok nai. Je norokni sure je abo bol, ama hai no question no challenge khaidi. Hambai.